Hnub no peb tuaj noj tshoob na, peb tuaj mus noj tshoob rau Xam Nwm na. Tam sim no peb tuaj txog Xub Npau lawm na. Lub tsheb uas thoj neeg mus ho cawv los yog mus noj tshoob ces lawv yog lub no na. Tam sim no peb tuaj txog Xub Npau lawm na. Peb tuaj mus noj tshoob rau Xam Nwm, peb tuaj txog nram Xub Npau lawm na. Cov tsheb cav uas yuav mus noj tshoob rau Xam Nwm ces yog cov no na. Ho lub tsheb loj ces yog lub tom no na. Nej lam rau peb mus saib, saib mus noj tshoob yuav zoo li cas na. Yog leej twg nyuam qhuav nkag los tsheb no ces thov pab nias kub tij tam rau kuv na. Los cov peb mus saib seb mus noj tshoob los zem zoo li cas na. Ntawm no yog Hmoob Dub mus ua tshoob rau Hmoob Dawb na. Tam sim no peb tuaj txog ntawm kev tshuam lawm na. Tuaj txog ntawm kev tshuam yuav mus rau pem niam tais thiab yawm txiv zos lawm na. Tsheb coob tiag tiag tab sis muaj ib co tsheb mus ntej na. Muaj ib co tsheb coob tshaj plaws mus ntej lawm na. Tuaj ib hnub nkaus na. Tam sim no twb yog 12 moos ntau lawm na. Ces nyuam qhuav tuaj txog ntawm kev tshuam no xwb na. Tag kis no 9 moos 30 ces twb sawv kev tuaj lawm na. Tam sim no twb yog 12 moos lawm nyuam qhuav tuaj txog no. Tseem muaj ib lub tsheb nyuam qhuav tuaj txog no thiab. Muaj ib co tsheb coob tshaj plaws mus ua ntej na. Mus ces mus txoj kev no rau pem na. Ib pliag no ces yuav mus txoj kev no rau pem ub na. Txoj kev peb tuaj ces yog txoj nram no na. Txoj kev peb tuaj txoj nram no na. Txoj pem no ces yog mus rau Xam Nws na. Txoj pem no mus rau Xam Nws. Txoj no ces mus rau tom niam tais thiab yawm txiv lub zos na. Lub tsheb no yog lub tsheb thauj cov qhuas vov tuaj na. Es ntawd rau yuav kev pem. No tam sim no peb tseem los sau noj su na. Noj su tag lawm ces npaj mus na. Mus ib nyuag pliag ntxiv ces txog ntua rau ntawm niam tais yawm txiv na. Tam sim no twb noj su tas na. Noj su tas lawm ces peb yuav npaj sab kev mus lawm na. Mus ib nyuag pliag ntxiv ces txog na. Tuaj deb tiag tiag na. Peb npaj sab kev mus ze no na. Mus tam sim no kiag na. Tam sim no twb noj su tas lawm ces npaj mus tam sim no lawm na. Mus puag tim qhov, mus puag tim txoj kev liab liab tid, ntxeev sab roob sab tom nrov ces txog lawm na. Nej, tam sim no peb tuaj txog na. Tus vov yog tus no na. Tam sim no peb tuaj txog tais yawm txiv lub zos na. Tus vov yog tus no na. Ho tus nyab yog tus tab tom los los ntawm no na. Tus ev lub kawm tau ntawm no yog niam tais Ntsuab na. Ho tus caij lub tsheb dawb dawb sab pem nrad yog tus phij laj na. Neeg tuaj coob tiag tiag na. Tuaj txog thawj thawj zaug xwb, deb tiag tiag na. No tus phij laj yog tus no na, yog tus ev lub kawm no na. Tus me koob coj ntxhais vauv mus na. Neeg coob tiag tiag na. Tej hoob dub no mas mus noj tshoob mas yeej mus coob npaum li qhov nej pom no na. Lub zos no yog Lag lawv niam tais yawm txiv lub zos na, nyob tau kho siab kawg. Nyob rau toj siab kho siab tshaj plaws na. Lag lawv niam tais lub tsev yog lub sab puab tom nrad, sab tom cov neeg coob coob tod rau sab tom nrad ne, ib pliag no mas coj nej mus saib na. Lub zos no kuj nyob tau ntxim lom zem kawg na, ntxim li nyuam qhuav los nyob tshiab tau tsis ntev thiab. Nyob tau kho siab tiag tiag na. Zoo nkaus li av los tseem tshuav av ntau. Leej twg nyiam los ho los nrog lawv tham saib lawv kam cov los nyob na. Nyob tau ntxim lom zem kawg na. Xyoob ntoo los kuj tshuav ntau. Chaw los kuj tiaj zoo nyob kawg thiab na. Nyuam qhuav tuaj thawj zaug xwb, ntxim kho siab tiag na. Lub zos no nyob tau ntxim dai siab tshaj plaws na. Tsis yog txiv ntxawm ces yog hlob na tus no na. Yog tsis yog hlob ces yog txiv ntxawm na. No peb tuaj noj tshoob no cov no, xyov tias nag hmo npau suav phem los li cas, ces sawv ntxov los da dej na. Sawv ntxov los da dej, txog qhov twg los puav leej hu hlob, tsis hu hlob ces hu txiv ntxawm xwb. Nws los tu nyiag tus kheej lawm na cov hluas na. Ces no yog tus no tus lej xov tooj yog 03099999 na. Yog muab xam tau kwv tij tuaj kuj yog thib ib lawm thiab. Thaum lawv hais tias lawv cia li kho lawm, ib tsis paub. Kwv txhiaj tias muaj lub tej hu xov tooj tuaj thiab lawm. Kuv tsis tau pub kuv tsa ces hais ob peb cov los mas txawj tias nraug los, los hluas nkauj sib nyiam cov nraug los. Nraug los. Twb tsis xav mus tsev los yog kuv leej tub no, nws yog me Hmoob txwj vam hlob los tu cov sev os ib tsoom leej. Los tsoom tsav cas xyoo no ces es kuv leej tub ces nyob yuav tso mus xua leej ces nyob mus nce li hlo lub tsheb toom los tsheb hlau ces niam thiab li yeeb los txog ntu niam ntu txiv ub es nej nyob ne tsis xav tias tsis yog ib tsoom meej los tsoom tsav los tsev nej li xav tias ho yog ib tsoom meej los tsoom tsav ces nej li suav ntiv tes ntiv taw seb kuv leej tub no mus tau lawm cuag caum los 30 hnub os. Nyob yuav tso los xua leej es yuav mus nce hlo lawm lub tsheb toom los tsheb hlau khiav li yeeb los txog ntu niam ntu txiv es nej tsoom meej tsoom tsav nej nyob es nej tsis xav tias tsis yog ib tsoom meej tsoom tsav los tsev nej ho xav tias yog ib tsoom meej los tsoom tsav ces nej li suav ntiv tes ntiv taw seb kuv leej tub no mus tau lawm cuag caum los 30 hli ces zoo peb ib tsoom meej los tsoom tsav siab nyob luag los li no. Koj hais zoo zoo tsis kam tuav tes. Tias hnub no cov tub cov nyab tuaj xaus xyoob ntxuag ko nawb, tuaj noj noj sov sov los los nyob mus vaj mus tsev, ua niam ua txiv tsaug no mas. Hais tias hnub no cov tub cov nyab tuaj xaus xyoob ntxuag ko, tuaj noj noj sov sov los los nyob mus vaj mus tsev, ua toj koob yawm koob tsaug no lauj. Hais tias hnub no cov tub cov nyab tuaj xaus xyoob ntxuag ko, yuav mus vaj mus tsev, tuaj noj noj sov sov los los yuav mus vaj mus tsev ua niam hlob txiv hlob tsaug no lauj. Tias hnub no cov tub cov nyab tuaj xaus xyoob ntxuag ko, tuaj noj noj sov sov los los yuav mus vaj mus tsev ua niam lawm txiv lawm tsaug no lauj. Tias hnub no cov tub cov nyab tuaj xaus xyoob ntxuag ko, tuaj noj noj sov sov los los yuav mus vaj mus tsev ua nus tij nus kwv tsaug no lauj, tij nus kwv tsaug no lauj. Hais tias hnub no tuaj xaus xyoob ntxuag ko, cov tub cov nyab tuaj noj noj sov sov los los yuav mus vaj mus tsev ua muam phauj yawg laus tsaug no lauj. Hais tias hnub no cov tub cov nyab tuaj xaus xyoob ntxuag ko, tuaj noj noj sov sov los los yuav mus vaj mus tsev ua dab laug laus tsaug no lauj. Hais niam hnub no xaus zub xaus qos, tub no txhob los nyob muab kev ua kev yeej kev los tshee no. Hais tias hnub no tuaj xaus zub xaus qos, tub no txhob los nyob muab vaj muab tsev ua teb hauv chaw tsaug no lauj. Hais tias hnub no tuaj xaus zub xaus qos, tub no txhob los nyob muab vaj muab tsev ua txiv tom meej tom no tsaug no lauj. Tias hnub no cov tub cov nyab tuaj xaus zub xaus qos, yuav mus vaj mus tsev ua txiv yawm meej tsaug no lauj. Txiv yawm meej ces tau muab los txhob tu siab na mog. Hais tias hnub no tuaj, cov tub cov nyab tuaj xaus zub xaus qos, yuav mus vaj mus tsev ua kev neej kev tsav, kev txheeb kev ze, kev txi kev tib los tsaug no lauj. Hais tias hnub no cov tub cov nyab tuaj xaus zub xaus qos, yuav mus vaj mus tsev ua niam txiv yaj dab yaj qhua txhij kab txhij xeeb tsaug no lauj. Nej cov hluas npaj cov ntsa, cov ntsa, cov ntsa npaj ntsa. Hnub no tuaj xaus zub xaus qos yuav mus vaj mus tsev tsis Niam hnub no tuaj xaus zub xaus qos yuav mus vaj mus tsev ua dab teb teb chaw tsis hauv no teb chaws teb tsis teb laus lawm. Pov pov yawm. Npaj mus tsev na. Npaj yuav mus tsev na. Cov tais dab, cov thooj sam tuaj pub ces saw tsis li kuv neeg zam na. Npaj mus tsev na. Nag ces tuaj ib hnub ces hnub no npaj mus tsev na. Tig hlob los muag, tig hlob los muag, tig muag. Mus lawm nawb. Tam sim no twb yog 12 moos, yog 12 moos 39 na. Npaj sab kev mus tam sim no na. Lub tsheb mus noj tshoob yog lub no na. Lub tsheb mus noj tshoob yog lub no na. Hnub no peb mus noj tshoob los txog ntawm no lawm na. Los txog ntawm no ces peb yuav roj na. Tsis hais nej hais mas qab cov noog tuaj yuav phim. Tsheb coob tiag tiag los yuav roj na. Mus na. Nplog twb txhuv tsis yeej roj na. Mus tau koj niag phib tees lais. Tam sim no peb rov qab los lawm na. Rov qab los lawm tseem los nres ntawm no noj su na. Mus ua tshoob rau lub zos Pus Hoob na. Tseem los nres ntawm no noj su na. Tam sim no tseem los noj su na. Tseem los noj su rau ntawm no na. Coob tiag tiag na. Coob tiag tiag na. Peb cog tawm lub tsheb cav na. Tseem los noj su tas mas rov qab mus dua na. Na, tam sim no ces noj su tas lawm na. Noj su tas lawm ces npaj mus tsev na. Peb los txog ntawm Xam Lej Hu no na. Npaj mus tsev ntshe, mus txog tsev ntshe yuav luag tsaus ntuj na. Txoj kev los ntuj los los no ntshe phem thiab. Nej los cov peb mus saib saib mus txog tsev yuav tas tis na. Na, tam sim no peb mus noj tshoob los txog tsev na. Tam sim no peb mus noj tshoob los txog tsev lawm na. Los thaum uas 12 moos, los txog tsev ces yog 5 moos na. Nab mus ib hnub, hnub no nyuam qhuav los txog na, mus deb tiag tiag na. Lub tsheb no yog lub tsheb thob khoom mus noj tshoob na. Ces nyuam qhuav los txog ntua ze no na, los txog ntua thaum 5 moos no na. Thaij nej saib nrog peb mus noj tshoob ces los xaus li no xwb na.